Malawi Today. Amalawi pa gulupu pa tiyeni tipemphane, tiyeni timve pa zimene zikunenedwa mu nthawi ndi nthawi. Mu nkhani yokhuzana za mgwirizano moyandikana ndi zachisankho pa 16 September pamene pakubwerapa. Amalawi tikudikira mu nkhani ya mgwirizano. Sitikunena kuti kapena agwirizane ndi chipani chakuti kapena chipani chakuti. Kukhala ngati kulamula ayi. Koma ife Amalawi omwe amene timakonda chipani cha DPP, omwe timachisapota chipani cha DPP kuyambira kale, tikupempha chonde nkhani ya mgwirizano ili pati. Nkhani ya mgwirizano ili pati. Kodi chabwino tikamanena kuti ife tiyenda tokha kuyambira upresident and alignment, tisankha mbali imodzi ya chipani cha DPP. Chimene chikutipangisa lero ndi chani? Kodi kumbali ya mgwirizano chipani cha DPP chidayamba kupanga pachiyambire ndi chipani china ndi kutenga usogoleri ndi kukaona mavuto kumbali ya mgwirizano? Ngati zili choncho kuti upresident pamodzi ndi alignment uchokere mbali imodzi, mutifokesa ife amene tili masapota komanso amene timakonda chipani cha DPP. 7,500. Mutifokesa anthu amene timakonda chipani cha DPP. Ndipo zikukhala ngati ife mbali imodzi tili ndi ufiti kapena kumpangira masiku Peter Wamutharika kuti sangathe kulamula masiku okwanira angapo kapena ochulukirapo. Ndiye tikuona chisogolo kuti mwina usogoleri wa DPP pokhuzana ndi kulamula dziko lino maona ngati uzapita ku chipani china. Chabwino ngati zili choncho, kuli bwanji kumuuza President Professor Arthur Peter Mutharika kuti inuyo mwanyamata musankhane kumeneko apezeke president ndi kukasankha alignment chipani china, kuti zinthu tiyendere limodzi ngati mmene zimakhalira. Komatu kusogoloko tikumana nazo ndi zopweteka, komanso zimenezi mavuto asatisiya. Ndiponso anthu ambiri m'mizi mwayamba kuzivomereza okha kuti kuli bwino tingopita kumene kwaoneka kaleko ku MCP, nanga si mavuto akubwera kusogolo kuti kuchita kwaonanso kuti pamene pandi mavuto tipange bwanji, chifukwa mwa ife toka zitingatenge upresident palibe. Dziko mwa Malawi tonse tiyeni tiganizire payekha, koma tizayang'ane diso kwa Aboni Kalindo. Aboni Kalindo ndi mmene ndamvera ineyo mfundo zawo ndi mmene anenera, sananyoze chipani cha DPP, koma akupereka ukadaulo ndi usogoleri kapenanso ndi chisogolo chakusogolo kuno, kapena akutioneza sogolo zimene ife tingakumane nazo. Pakali pano takhala tikwanena atupele muluzi ayangula mwano apita ku MCP kutani. Nthawi zina munthu kumakhala kutopa kuti kodi pamene pandipanga bwanji, kuli bwino ndingotenga njira iyi, chifukwa zingatheke president alignment kuchokera mbali imodzi. Zoona akuluakulu zingatheke zimenezo. Tiyeni zina tiziganizira. Ine amene ndikunena ine ndi wa DPP kuyambira kale, komanso ndimakhala ndikulimbikiza anthu ambiri dera ndi madera kwalimbikiza ndi chipani chathu chokoma cha DPP. Koma tsopano zimene zikuchitikazi olonga khale ife masapota, mitima yathu ndi mitu yomwe yayima. Tiyeni tigwire chisogolo, tiyeni tione kuti kodi tipanga bwanji. Ife tikufuna pa 16 September tizatenge usogoleri mogwirizana ndi zipani zina.
zikomo kwambiri azanga. Mwaswera bwanji Malawi nonse kumene muli. This is Comrade Ntanyo pa Limpopo FM chigawo cha kumasana. Programu yathu imene timati Nkanga Zaona. Ndi yambe ndi funso ndisanabwere ndi zinazo. Kodi azisogoleri a DPP mukufuna Amalawi avule aziyenda ma research kuti muomve zonena kuti Amalawi akufuna mgwirizano? Ndazuka kene mazuka banja chimwene kuno ndazuka kuno aisana nese tusatero anthu kuvutika ino toti wangasankhe ukhaukhawu kumene kunchani muone ngati wafa unena boni kalindu kumene anthu azivutika ndithu chifukwa chinthu anthu a DPP kuumira maudindo achiyani. Ino zinthu zina ziso ndezokhumudwisa bwanji. DPP zimezi kupanga ino anthu akuvutika kumalawi mava tona nife ngakhale kuno ife kuno kwati kwanatu sitifuna kupita. Tufuna kupita tu abale inu kuno kwati kwana kwatopesa inu kwatopesa olo ino azibabu kuno sikuna kutopesa inu. Uko ndikulira kwa ena Amalawi amene okhala m'maiko akunja, ndipo kulikulira kwa Amalawi ochuluka amene ali mudziko. Ma message iwo kuti tiyambe kuabweresa apa ndikuti program ya Nkanga Zaona sikhalapo tizingomva ma message. Ndizomvesa chisoni kwambiri kunena kuti chipani cha DPP chasankha kusamva. Ndabwera masana ano ndikufuna ndisambe m'manja. Ndikufuna ndisambe m'manja chifukwa ntchito imene timagwirayi sitinalembedwe kuti timalandirapo salary yayi, koma ndikufuna ndisambe m'manja. Amalawi ngati abwererenso ku ulamuliro umodzi, Amalawi ngati atengeredwenso kwakudya chitedze, Amalawi ngati apitirire kugula katundu modula, ndi chifukwa cha anthu ozikonda amene amzungulira Peter Mutharika. Ndifuna ndiyankhule chilungamo chigawo cha kuno cha kumasana. Peter Mutharika himself, he is a good man. Koma anthu amene amzungulira Peter Mutharika nda amene akumuononga Peter Mutharika, nda amene akumpasa maganizo olakwika Peter Mutharika. Peter Mutharika tikanena kuti mgwirizano timagawana mphamvu. Inuyo mukudziwa munthu amene munapita ku skulu, munthu amene munapanga law, kukhala professor si chinthu chamasewera.
around you pali ana amene anapita ku skulu sana kafike hapo, koma ino apita Mutharika munakafika hapo pamene tikukasonyapo. Ngati simuwaunikira anthu amene mukugwira nawo ntchito apita Mutharika, ubwino wa mgwirizano ndekuti ino apita Mutharika muzagwera limodzi ku masankho, zizakhala zamanyazi, ndipo anthu amene akhala akumayankhula mawu amene anthu akhala akusemphana mawiki athaji azaoneka madolo. So chipani cha DPP chadzadza ndi makawadzi, chipani cha DPP chadzadza ndi anthu amene sakufuna kumva za anthu. Nde Amalawi ine ndikufuna ndikusambireni m'manja kunena kuti zikafika paja ponena kuti zatikanika, unfortunately nthawi yathakale. Panopa ndikanakonda amayi Joyce Banda, Enoch Chihana, Frank Mwenefombo, Ambewe, Adaliso Kabambe, Akondwani na Nkhumwa. Kuli bwino mupange mgwirizano wanu umene Amalawi onse azauvotere umene wo. Nkuti kumve izi zili ku DPP zisafuna kumva zonena Amalawi. Azaona kuti apanga bwanji. A DPP, you must know kunena kuti MCP kungoti ibwerele somboma. Ambiru mwa inu muphedwa, ambiru mwa inu mumangidwa. But you don't mind zinthu zimene zozo. Chifukwa cha katundu amene muli nayo, ndrama zimene munazipanga muli mboma. Komatu dziwani kunena kuti Amalawi eni tikuvutika. Amalawi ndifuna mundimve bwinobwino. Peter Mutharika ndi mtsogoleri wa bwino, ndi chifukwa chake Amalawi ochuluka sakuwerenga kukalamba, sakuwerenga kukula, koma kunena kuti ife bora Peter Mutharika chifukwa cha mtima wa Peter Mutharika. Koma mchipani chiso muli afiti yena. How can we move forward? Mukukakamira noka upresident, noka vice president. If so, wanji osampempa Peter Mutharika ngati mukumukaikira, chifukwa ife Amalawi sitikumukaikira tu. Inuyo amene muli kuchipani ndi amene mukumukaikira Peter Mutharika. Nde inu amene mukumukaikira Peter Mutharika, nde museni Peter Mutharika yo asaimirire muime inuyo kuchipani ko mupange mgwirizano ndazanu, mutenge udindo wa vice president yo mwapase anzanu kuti muyende nawo limodzi. Tatopa siku ndi tsiku kuti zingova ADPP sakufuna, ADPP sakufuna, ADPP sakufuna, ADPP sakufuna, ADPP sakufuna. Mwana wa Muluzi nduyo wapita ku MCP chifukwa cha khalidwe lake lomweli sitikufuna. We don't blame him. Wasankha wapanga chisankho chake Atupele Muluzi kupita ku MCP. It's up to anthu amene akugwira ntchito ndi Atupele Muluzi kupita ku MCP kapena kupanga chiganizo chawo, kuyima ngati ma independent kapena kuona kuti zikhala bwanji. Nthawi yasapa ng'ono kwambiri. Anthu tikuyankhula za mgwirizano, sizokuti ndiyenda ndekha. Nde ku chipani cha DPP kuli anthu amene ali ozikonda,
anthu amene ali okula mtima, anthu amene safuna kumva za anzawo, afuna azambe nkhwangwa ili pamutu. We are sick and tired, siku ndi siku tizizuzula za DPP abale tieni. Ngati mukuona kuti Peter Mutharika sakwanisa, ino amene mukuonawo, chifukwa ife Amalawi tikuona kuthekera kwa Peter Mutharika kupita pa ground ndi kukagwira ntchito. Peter Mutharika ili ndi pempho langa, sankhani wina aliyense uko abwera zagwire nanu ntchito, ulendo utiyende tikaoloke tikapite uko. Amene asakufunawo Peter Mutharika asiyeni. Ganizirani choyamba Amalawi mavuto amene akukumana nda Amalawi. Ana malomba mmanena zonena kuti atupere muluzi ni mwana wa kumpanda, akhoza iye olo kugula 1 liter ya mafuta olo 1 million. They don't mind. Ndiye ndifuna ndibwerere ku speech yanu ana malomba imene munayankhula kumoza atupere muluzi. Kukakamira kumene mukukakamira inoyo a DPP, ife tikwanisa kuzigulira chokudya. Choncho wa Malawi zikafika pa Japonina kuti apa zavuta. Aliyense twazilowera kumene yakuona kuti bola ndipite uko. Ndeti sazalozane chala patsogolo. Chifukwa kuyankhula ndeta yankhula zikuoneka sopano kuti vuto lili ndi ndani. Ndemawa sikuti Boni Kalindo kuti ayankhuleza kuti zakuti munota Boni Kalindo alandira ndrama. In this situation uzisankhira wekha atu, uzigulira malo uzisankhira wekha. Kodi ife tikanakhala kuti timafuna ndalama zositikanazirandira, ndikukhala pansi aliyense nkumazionera yekha, sitikanatha kulandira ndalamazo. Mukuona ngati sitizifuna ndalamazo. (073 257 1972) 073 257 1972. Asirikali aku barracks ajamafuna nambala ya Comrade Ntanyiwa. Nambala ndi imeneyi 073 257 1972. Asirikali onse opuma, asirikali onse opuma. Ndipo asirikali amenewa akufuna akupereka utenga wawo. Asirikali opumawa akupereka utenga wawo, akunena kuti atopa ndipo makalata apereka mochuluka kwa Lazarus Chakwera, palibe china chilichonse chikuchitika. Ndipo iwo akupereka deadline ya 30 Juni. Monjezera malipiro kapena musankhe kusaonjezera malipiro, iwo date lawo ndi la 30 Juni. Kuchoka pa 30 Juni kupita huko aona kuti mmene angapange, chifukwa anakwanisa kupanga operation Bwezani. Nde kuli bwino aipangeso operation Bwezani kawiri. Sanga dikire mpaka Julai, pamene inuyo mukulandira masalari siku ndi siku, maalawansi siku ndi siku. Lero mukukamuza msirikali wopuma kuti akadikire mpaka Julai. Azidikira kuti chani Julai?
ndipo pamene asilikali akukonzeka kupanga zinthu zawo akunena kuti pasapezeke msilikali mmodzi wogwidwa ndi kukasekeredwa. Undutenga umene ndikufuna ndikupaseni. Pamene asilikali akupita pa msewu, asilikali opuma pa msewu pasapezeke wachikwanje ndipo pasapezeke apolisi kunena kuti akufuna kumugwira msilikali. Pala asilikali ena amene akuvutika ali mmamizi, ena akuyesa kuthamanga koma zinthu zikukanika. Mungamalipire 100,000 mphamvu yake ili ya 10,000. Ndiye msilikali uyu akuyankhula zoona zenizeni za Richard Chimwendo Banda. Kano Richard Chimwendo Banda mmapita ku barracks nkumakatolera zokudya. Hey. Ngachita 4 zonse zimene zachitika mavini onse ngachita 4 panopo gentlemen pali kubwera mbuyo pali serikali yamata kamba chinthu ndikuchisula pambuyo ife tukita pasogolo tigawa zofunika kugawa tiye yankhulana zofunika kuyankhulana baba never forward ever chifukwa ino ndiba kwa nthawi zambiri Richard Chimwendo Banda amatolesa sima ku support battalion ngati akundivandikane mtumize uchene meneyo anali mphonda china chilichonse ndani zikhale ngoma ali mabasi akulu ali walemera kwambiri koposa ndani awo ngakhala president athu awa anali ndi chuma ngati nacho pano chai wina aliyesa ndi chuma komanso ali malawansi ambiri koma ngalephera kuthandiza ife amene tinamenyera nkhondo dziko lino ku Mozambique kuti Mozambique nthawi imene chali samurai chako china chira Malawi munomo kuti Malawi munomo nthawi imene ife timapita ku Rwanda iwo anapitako kuti nthawi imene timapita ku DRC zimene kumana nazo kusisiwa zimene timati akusisiwa kwa Ivory Coast takumandiza mbiri yakusisiwa ndikuva chisoni kuti anthu omenya ufundi ifeyo iwo angoyerera. Ndikupempha ngati akuva vini iyi atiganisire tikudandaula ife anthu timayepha kudya timayepha kupanga china chilichonse kudandaula kwathu ndikokwanira chifukwa tapita makoti anena kuti zimene timadandaula ndizoveka tapita makadi ngakhale ku State House mosiyana zoveka zokhazoka izi tikudandaula sitikufuna kuti iwo atipase ndrama zathu pamwawo ayi koma tikufuna atipase ndrama zimene zikuyenera kuti ife atipase akaika ma-increment chifukwa chani ife simatipasa ma-increment amenewo akapanga china chilichonse bomamu ife bwanji sitikufuna kukoma tidala kwanji ifeyo nawo china chilichonse chimachitika malinga amene akupangirani hando ndiye This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM. I'm saying I'm going to sponsor my demonstration as serikali opuma. Apapa ndiye sesa nzanga JB kumene oliko tikufuna 3 million tapase asirikali opuma aende pamseo. This is Comrade Ntanyo pa Limpopo FM. Nauya maobi tukela botiwa muse umuti jitola mani maulendo wa kuti kolokoma komano tadabu kale Comrade Ntanyo wa propaganda imene ndi propaganda nsirikali wakwiya aona zinthu ena nthawi imene yoyo akupita ku baraksiko nkumakatolera sima koma toti mvatu zinthuto lero ndiyo mimba yakula. Inala wandife ya Malawi afulo wandihatu tikomesi Kera chizungu tinavotera njala kumabonera chitete Inatia majoka tisaire Kazozo watipange Kizazi watipande kumula Programu ya kumasana akutipasira ndi Sekuru Hashim. Sekuru Hashimuwa ndi transporter amene ali around Nserema, Chiponde, Liwonde, Baraka, Zomba. Tonse amene tikufuna titumize zinthu zathu. Amene tili madera amene Wanserema, Chiponde, Mangochi, Zomba, Baraka. Tili ndi katundu onoti tatumizire achibalena.
taimbire amenewa Sekulu Hashimu. Ndipo galimoto yawo muiona yalembedwa Sekulu Hashimu, ndipo number plate ya galimoto yawo ndi BV 3987. Number plate ya galimoto yawo ndi BV 3987. Aimbireni, ndili ndi paslo yanga ndifuna mukandisire kwakuti kaya ifeyo tili ndi zochitika za ukwati timafuna mutinyamule. Taimbirana amenewa transport yodalirika, muli choimba tikati choimba mumve, osati kuika choimba kuti ndula mulilo wachakwera, koma choimba cheni chikumveka mgalimoto mwa Sekulu Hashimu. Ndipo Sekulu Hashimu afuna kuziwisa nonse amene mukuchoka ku South Africa, ku Zimbabwe, ku Mozambiki, ku Namibia ni madera ena akunja. Mukafika kose, mukafika ku Chiponde huko, kaya muli kumwanza mukufuna abwera za kunyamulireni katundu wanu, taimbireni pa nambala iyi 099 7315904. Ndibwerezenso 092 7315904. Mukatero mwayankhula ndi Sekulu Hashimu. Pompano ndikuyankhula apa, tangu aimbirani kunena kuti ndili ndi katundu afuna apite ku Blantyre, inu muli kuti abwera azakutengereni. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa, chigawo cha kumasana Nkanga Zaona. Itamangire kulichenza zulonali ndingania kulichenza kukuchitika zonyasa ku school cha ikuchedwa Luchenza Junior Academy Private School. Kumene ku ana school akanyamula zokudya zawo mazipfunzisi akumalanda ndikumazidya komanso akumaamenya ana. Ndofuna ndipemphe akuleya achubeki achataika tatipitirani ku school imeneyi mutifufuzire. Tikumva zonyasa zimene zikuchitika kumeneko. Ana skulu akamafika ku nyumba kukhale kudandaula, ine sindinaje, akafusa chokudya munatenga chicha, aphunzisi atilanda. Zimene zikusonyeza kunena kuti ku Malawi kuli mavuto ngati mphunzisi akudya chokudya cha mwana amene makolo ake amuyikira mkontena kuti akadye ku sukulu. Mphunzisi akuchilanda chokudya chicho, kusonyeza zono kuti wagona ndi njala ku nyumba kuja. Ndiye wina asikanena kuti ayi ife tikhala president, ifenso tikhala vice president. Mavuto aposa amenewa. Tatiyeni tabwerani pamodzi anamalomba. Tiyankhulisa audio. Kuliso mkalidwe wina onyasa kumene kundi kumota injiro. Kumene ko anthu angopasidwa contract 3 months, contract 3 months, mpaka ena atazaka 10 akungopasidwa contract 3 months, contract 3 months. Munthu yobanje osangomulemba ntchito ya permanent. A Minister of Labor tapita nikoni kumene kuku kumota injiro. Kulandu ambiri amene akungopasidwa ma contract 3 months mpaka afika zaka 10 akungolandira ma 3 months. Chinthu chinaso anthu ena kumeneku athandiza thandizo lonena kuti
anthu akuziphikidwa chokudya balanchi aliyese azidya koma anthu ena akupasidwa zokudya anthu ena osapasidwa zokudya kumota injiru chikuchitika ndi chani kumeneko Ndazuka kani mwazuka bwanja chimwene kunusu ndazuka buno aisaname zinthu zatero anthu akuvutika inu choti wakasankhe okhaokhawo kumeneko nchani muone ngati wafe unena boni kalindo kumene anthu azivutika ndithu chifukwa chinthu anthu a DPP kuumira maudindo achiyani ndikatero papa famo chigawo chakumasana tisiyane pomwe patikumanenso chigawo chakumadzulo kumene tikali ndi Saturday special pamene tikufuna kusangalalira tsiku limene anabadwa DJ wa Limpopo FM Nyamata ameneyi Timati DJ Mpaso happy birthday DJ Mpaso Limpopo FM mapoto asukidwa kale ndi sister hey mulibwanji maiguru amatuzu mulibwa